Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Herman Wardawan Datrumi dengan NIM 2115 124 076. Di sini saya akan melakukan demo tentang motion detector CCTV dan sirine. Di sini saya sudah buat rangkaian dari CCTV dan sirine. Langsung saja pakai motion detector. Kita akan memakai config SSID-nya di sini. Kita samakan biar smartphone-nya dapat terhubung. SSID-nya di sini gateway. Pakai wireless. Nah, itu kan masih default, jadi belum bisa terhubung. Jika sudah, oke, kita sini ganti, kita bilang gateway sama ada gateway di sini sudah semuanya juga sudah mempunyai IP otomatis. Jadi kita langsung saja kita coba. Sudah pasti terhubung ketika kita monitor. Di sini menunya langsung kita login saja. Sudah masuk semua. Di sini kita diminta untuk jika ada pergerakan maka CCTV dan sirine nyala, dan jika tidak ada gerakan maka CCTV dan sirine mati. Jadi kita ke condition. Di sini kita buat kasih nama saja on. Ini motion detector on, true, CCTV on. Di sini sirine on. Oke. Sini kita namakan saja off. Ini motion detector on, else mati, on. Oke. Nah, jika sudah, kita kembali ke home. Di sini caranya itu kita menekan tombol Alt, lalu cursor ini kita dekatkan ke motion detectornya. Kita coba. Nah, di sini sirinnya sudah menyala. Kita coba tunggu CCTV-nya. Nah, CCTV-nya di sini nyala. Jika kita tidak buat pergerakan, kita tunggu, maka akan mati. Mungkin begitu saja untuk CCTV dan sirine. Sekarang kita lanjut lagi ke motion detector. Kita buat satu di sini saja. Motion. Lalu MCU. Lalu yang terakhir LED.
Oh, kabelnya di sini kita pakai IT custom. Ini 100. Ini kita buat. Nah, di sini kita langsung saja ke MCU-nya. Nah, di sini kita langsung ke MCU, kita ke programming, tempat yang baru. Kita kasih nama saja di sini main. Di sini pakai gini. Create. Di sini sudah ada codingannya. Kita coba dulu. Nah, di sini lampunya nyala. Lalu di sini kita langsung saja kita hapus. Kita ambil codingan dari praktikumnya. Nah, di sini sudah ada codingannya. Di sini print calling policy ini ketika nanti kita melakukan pergerakan, itu calling policy-nya akan memanggil ini LED-nya untuk menyala. Kita coba. Nah, starting main Python ini udah bisa. Dan sama seperti tadi, kita tekan tombol Alt lalu kita menggerakkan kursor. Nah, di sini lampunya menyala, calling police. Ini kita sedikit lepas. Kita tunggu beberapa saat. Nah, maka LED-nya akan mati. Coba lagi. Nah, ini nyala, jika dilepas, LED-nya akan mati. Nah, mungkin ini saja demo dari saya. Bila ada salah-salah kata, mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.